Mat anere Leit zesummen, déi aus verschiddene Länner kommen, zesummen dauche mir an der Stäerkt vum Gebiet esou stäerke mir d'Léift ënnereneen an eis Frëndschaft. O Gott, mäi Gott, du bass meng Hoffnung, an deen, deen ech gär hunn, maach Zil a Verlang. An déiwer Bescheidenheet a ganz andächteg bieden ech dech, Maach mech zum Minarett vun denger Léift an dengem Land, eng Luucht vun dengem Wëssen ënner denge Kreaturen an e Fändel vu gëttlecher Guttheet an dengem Räich. O Gott, mein Gott, du bist meine Hoffnung und mein Geliebter, mein höchstes Ziel und mein Verlangen. In tiefer Demut und völliger Hingabe bitte ich dich, mache mich zum Minarett deiner Liebe in deinem Lande, zur Leuchte deines Wissens unter deinen Geschöpfen und zu einem Banner göttlicher Großmut in deinem Reiche. Oh Dieu, mon Dieu, tu es mon espoir et mon aimé, ma vie et ma plus haute aspiration. En toute humilité et avec entière dévotion, je te prie de faire de moi un phare de ton amour sur terre, une lampe de ta connaissance parmi les créatures et une bannière de la grâce divine en ton royaume. Oh meu Deus, tu és minha esperança e meu bem amado, o alvo de meu desejo. Com grande humildade e inteira devoção, eu te peço que me faças o minarete de teu amor em tuas plagas, a lâmpada do teu conhecimento em meio às tuas criaturas e o estandarte de tuas dádivas em teu reino.